Mandai Patni Salthang Tripura ni Chamalia High School CRC ni jugalimung bai krak salo Chamalia High School o songchajakha Annual Sports Meet and Annual Function Day. Pandano chengrinai tei narwai okra wngwi manjak phaikha SCERT ni Joint Director Kalpana Debbarma, Salthang Tripura ni District Education Officer Kalyan Bodro tai rwngnokni phwrwngnai bokhorok Sanjit Debbarmano khobwi amchaini Managing Committee ni member Bina Rani Debbarma no khobwi rwngnokni porinai rokno hukumu panda tai amchaini phwrwngnai kaham student kaham rokno sokat yapharjakma bai baksano Chamalia Morning School no computer tai printing machine rok yapharjakkha. Pandao manjagwi narwai rok o pandano bolaima bai baksano jwngjal tongma rokno bo katirinani kok rwlangkha tai committee ni bwkhaktwi bo haino school ni juda juda jwngjal rokno twi officer rokni thani o koi bwlai yapharjakkha dati dati swnamwi develop khainani bagwi. Bono mane tamni sanai abo paiphlaiya hambai ma yapharo. Swrwngjakna moto HM rok protekta school o abo hai khe initiative nahana nango. Nahana khe chini chwrai rok borokni jeta borok jeta manthai, borok jeta o porima logi logi khaithai bwskango abo thanani bagwi belai khe nango. Department jeta initiative nahamani aborok implement wngkha khe borok teibo agok thangmanai, kintu abo hai khaijakya wngwi tongo. Aboni bagwi omo hai o jaga je initiative naharwi implement wng tongo, belai khe abo tamni sanai, abo belai khe chwng paiphlaiya borokno hambai maya phuru, elaka basino hambai maya phuru borok belai sincere nuhukha o jaga. Borok jotono twichuru bamchuru khe parents rok bo phainai borok kaham hamya borok khobor na phaio, chuba phaio HM no. Obo hai nungna nango ekta school parents rok tei school managing committee ni jokhon members rok active, a school develop wngya thangwi se maya. Borok dorkar wngkha khe logi bo oroni je somosya rokno borok bwskango twlang thanai, teibo mane school obo hai khe, obo hai school rok develop wngya tongwi se maya. Aboni bagwino chwng nukha o school agi kintu zero success se. O tabuk lagatar 5 years romwi omo 100% pass khai tongo. Abo HM ni initiative to tongo no, belai saktharmung, logi teacher rok bo tongo, elaka basi bo tongo. Abo hai khe jotono mililai jodi omo hai khe school develop ni bagwi, chwrai rokni develop ni bagwi abo hai khe chubachu khai school nagok twlang khe a school kunu dino develop wngya tongmaya, elaka bo chwngsa sa wngnai no, abo ani biswas. Kisa bongni sanmung rok bo yapharjakkha, abono twi tamo khlainai nang tabuk? Bongni sanmung rok abono chwng sakha je norok obo belai department ni West district ni DO bo tongo, bono rwdi SMC resolution soho, ebong obo ulo higher authority no rwjaknai, abo nije higher authority abo nai oro rwna nangnai. Karon obo hai jeta mane ujjog nai tongo, obo hai school no rwya hwnkha. Budi thak. O jaga borok abo hai khe je khatung khaja khe sanlaio, elaka develop wngwi, school develop wngwi, o jaga rogo borok maya hwnkhe belai khe chaya. Hambai madam. School o specially tamo bom hai panda, tai bom hai o panda? Tini chini oro annual sport tai annual prize giving ceremony wng tongo. Actually, sema rok khai sudu Chamalia school ni bagwi simi wngo. Taklai khai Chamalia school CRC ni under o 15 ta je school tongo, a bebak school no twi no tini oro annual sport tai annual prize giving ceremony wngwi tongo ta. O bai khlaimani naharmung tamo? Naharmung hwnkhe chwrairokni overall development. Overall development bongni thwngmungni bisingtwi, bongni sakmang kaham khainani, bongni mental health kaham tonnani, bebak overall development. Chwng naio oro 15, 15 ta school ni bisingo kwbang kuk sana thangkhai 13 ta school o no amtwi annual sport tai annual prize giving ceremony wngya. Bongni jibono amtwi annual sport tamno hwn borok sai se maya. Hwnkhe aboni bagwino chwng taklaio uddog nahakha je o bebak school no thumwi naharwi borokno kaisa bongni jibonni kaisa o je experience no rwnani. Hai khe borok bongni je school jibono borok annual sport tamo no hwna abo sai simi rw khela dula rok ma khaiya tei prize rok maya. Chwng oro o program ni bisingo chwng ani CRC under ni total 15 ta school ni bisingo best school overall ni bagwi best school bo rwjago. Taklai Sotrodon JB school no best school hisabe chwng sokat rwjakha, tai CRC under ni best teacher bo chwng rwjakha. O Sotrodon JB school ni HM Ramkumar, Ramchandra Debbarma, bono best teacher ni award mankha. Obono karwi bo chwng oro Chamalia High School ni protekta class 1 ni siming 10 jora protekta class ni best student of the class obo rwjago, tai morning shift ni kaisa student of the year, bo khe 1 to 5 pura milwi best student no bono prize rwjago, best student of the year hinwi. Tei 6 to 10 aboni bagwi kaisa best student of the year obo rwjago. Obo rwmani chini naharmung no wngkha chwrairokno teibo utsaho khainani, bongni teibo development tubunani, obo borokno swrang rwnani, borokno kha swrang rwnani, obo no wngkha chini naharmung ta. Sir, nwng saka annual sports mano baksa chwrairok sai se maya hinwi nai. Hinkhe agi rogo obo hai wngya de ba school rogo? Tai obo hai fund rok bom hai riya jaya da education department tei? Fund actually norok sai mano je chini education department ni chini policy tongo, joto student bangdi aswkno fund. Hingke o je ani CRC under o maximum school no bongni enrollment tin jon, dui jon, soi jon anti khe student rok. Hingke bong oro borok anti khe annual sport khainani bong bagwi fund ni bo belai khe biyal, tei student bo belai khe biyal. Hingke borok khaina muchung bo khaimaya. Hingke actually o CRC agi Twipathor SB school o tongmani, taklai no ang o CRC no ani yago rwjago. Hingke ang borok bai achukmani pore bongni tam tam jwngjal khwnai naikha, ang berai bo naikha. Aboni bisingo ang nukha je bongni bisingo obo kaisa chwrairok belai khe kha sere sere borok obo ma thwngya. Hingke aboni bagwi ang ani school o jehetu obo bosor bosor khai tongo ba, ani school bai baksano borokno bo khobwi wngkha khe borok bo o je bongni jibonni, bongni life ni je o kaisa je part borok missing tongmani, abono rwna bagwi ang o uddog nahakha ta. Borok belai khe, belai khe, belai khe tongthokjak, belai khe hamjak, borok chwrairok belai khusi. Chwrairokni je mwnwimung, chwrairokni khusi, obo baino chini bo khakchangma mano. Tini je guest phainai rok khe sab sab mankha norok? Tini chini oro inaugurator hisabe, udbodhok hisabe chini Madam Kalpana Debbarma, Joint Director SCERT. Tai oro special guest hisabe manjak phaikha chini Sir Kalyan Bhadra, DEO, West Tripura ni. Sir, nini sinimung? Ang khe Sanjit Debbarma, Chamalia High School ni headmaster. Hambai sir. Wngkha, rithani. Tab thak. Phat phat. Wngkha, chabai rwbai sini phat phat. Sini mobile tongwi tongkha. Wngkha, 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 thang. Bumung da Paithak, prize na Paithak. Acha. Wngkha. Thang si. অনুরোধ করবো ওদের হাতে পুরস্কার তুলে দেওয়ার জন্য। Wngkha, wngkha. মঞ্চে উপস্থিত সকলকে হাততালি দিয়ে বাচ্চাদের উদ্বুদ্ধ করার জন্য আমি অনুরোধ জানাচ্ছি। স্যার, স্যার, একটু ভিতরে যোগাযোগ করুন। আপনার হাতের এটা 100 মিটার, এটা খুঞ্জয় দেববর্মা, এটা 100 মিটার দৌড়ের প্রাইজটি রেডি করার জন্য। কক ফাইটে যারা প্রথম, দ্বিতীয়, তৃতীয় হয়েছে, খাসরাম দেববর্মা, এনএসি কলোনির প্রথম, জব দেববর্মা, খামরাইবাড়ি দ্বিতীয়, কিষান দেববর্মা, খামরাইবাড়ি তৃতীয়। ডিসকাস থ্রো যারা প্রথম, দ্বিতীয়, তৃতীয় হয়েছে, খুঞ্জর দেববর্মা, ছত্রধন জেবি স্কুল প্রথম, দ্বিতীয় হচ্ছে ইয়াপ্রি দেববর্মা, ছত্রধন JB school, certificate তুলে দেওয়ার জন্য। Debbarma. Cockfight. Cockfight. Khasram Debbarma, NEC Colony Prothom, John Debbarma, Khangraibari Ditiyo, Kishan Debbarma, Khangraibari Tritiyo. আমি কল্পনা ও এলাকাবাসীর তরফ থেকে ডিও হাফিজ। না, না, ওইখানেই, ওইখানেই দিয়ে দেন না। হয়ে গেছে, স্যার। এই বিশেষ মুহূর্তটি কভার করুন। সঞ্জিত দেববর্মা স্যারের সাহায্যে আজকে মর্নিং শিফটকে একটি কম্পিউটার দেওয়া হলো। মর্নিং শিফটের ইনচার্জ দীপঙ্কর দেববর্মা স্যারের হাতে কম্পিউটার তুলে দিচ্ছেন ডিইও কল্যাণ ভদ্র স্যার ও আজকে কল্পনা দেববর্মা madam, joint director SCERT.